សាធុទានេះគឺជាខ្សែអត្តសម្លេងព្រះធម៌កសែទី 28 ចំហៀងទី 2របស់របរអីដែលអាចឃើញដោយភ្នែកនោះណាឃើញថាមនុស្សប្រុសស្រីសម្បោសសម្បោខ្មៅភ្នែកមូលភ្នែកសលាវភ្នែកទៀវតបក់ភ្នែកលឹបចំបក់កបិតមកស្រួយ นั่นจะเรียบรอบต่อไปได้เคยตามภเนจนั่นไอ้สรับแต่มนุษย์ขวะปีกำเนิดนั่นปะได้สายถ้าขนมโลกนี่เวียขมิ้นปูเวียขมิ้นผิวขมิ้นกระห้องขมิ้นเลืองขมิ้นแปรอัดขมิ้นไปจันขมิ้นเป็นลือขมิ้นไอ้ได้แต่การแต่มนุษย์ขวะภเนจปะได้สายถ้าขนมโลกนี่เวียขมิ้นปูเลืองกระห้องผิวขมิ้นเจี๊ยดามไอ้จัง ตมหาบพิตรเชียกรทำไมมนุษย์ขวะปีกำเนิดนั้นทาตรึกได้ปริจิตาธาอัตรึกประคุณไอ้เวคขวะเมื่อมันเคยตามเป็นปัวเวเมียนนะปัวเวเมียนแต่ครูไอ้เวเมื่อมันเคยเวคขวะพระมหากรรมการสปะปะไทยมาดอนยังไงปริจิตขวะยังไงนั่นแหละพระอริยบุคคลต่างหลายได้โลกเมียนกาปรารถนาติด รู้ในขนมเสนาสนะสงัดคอมดอกคัดกุมจัดกันเลยบรรจุนจัดตึกน้องอารมณ์แต่มวยยังก้นวิโทเอาจำรานหลังก็บันยังจะเข้าได้เจตบอิการหลังเราไม่เคยได้ตึกไปจะเข้านุกปริจีมันเข้าอันปีมนุกขวานุเตจองสไบรกปาราลกดอยปรามังเสจะเข้านุกมันอาจดังมันเดนั่นนะวิบธรรมนะขังให้ถากขวานยังนะ ปันบุญในยัยนั่งแปลกรรมการสเปะนั่งแบนแบนดัดเละขันในการในยัยนั่งบาร์เซนเจอร์ปริเชียมันดัดเมียนเนี่ยจอดได้อัตมานั่งอดในยัยได้เป็นปริเชียนั่งก็ดัดเมียนเนี่ยตั้งปีตะโบงมาหมดแล้วถ้าจอดชลายเนี่ยทอมมาได้นั่งบันเฮนในยัยนะไอ้บาร์เซนเนี่ยบันยัยเรื่องนั่งบุญได้ไอ้ขังไอ้ก็เลยนั่งถ้าขวะปริเชียขวะนะลูกคิวเนี่ยปลายกัมปูลภายในแข่งทอมมากระทึก ขังเมียนสำได้วิจิตนะจีเปรอหอนเรื่องไอ้ได้โลกขวะก็เลยนั่งหรือเราแต่ดอกสายบานปายาเสรีจีเนี่ยนั่งไอ้ก็บานตัวตูลแทะเปรอะก็มารักกาสเปะบานเลิกอุตีหอบอริยายเมาก็เคยแทะซอมรุมได้หายนะแต่ยมกันนะนึกแต่ยลแทะโลกดัตติมันเหมียนนะ สัตว์เจ้าปปาติกะกำเนิดมันเหมียนพอระบบอำเภอละอ้อหนึ่งอำเภอกระจีดามมันเหมียนแต่ได้นะบ้านเปรียกกับแม่รักกาสปะสู้ท่าตาปริจีเมียนบริยาอย่างนาทีจมพูเสด็จได้หนึ่งบ้านเจียกชมกันนะมันเชื่อนั่งไอ้มัมปีทลับลือสามัญะเตรียมดีใจท่า ปนตอปปีสลับหายนึ่งตะการขนมพกทำไมเพราะให้โดยเฉพาะบ้านเกี่ยวกับนั้นนึ่งเป็นแต่จับเจ้าแบนนะจับเจ้าเด็กกับเปิดกระบอกจมูกยำกันนั่งเมาส์ยำกันนั่งเอาเรียดบ่อหนึ่งไอ้โยตุสเงาขนมเตะนะโยตุสเงาให้บัด ไปบัดกลมรวบนั่งโยสบายโยหมดบัดโยได้อัดหมดสาวกลมอ้อยไปเมียนป่าห้องไอ้สาวสาวรอฮอดได้แต่เจ้านั่งสลับไอ้บ้าปงห้องป่าห้องโต้มวยจำเบอร์ปลึงถ้าปลึงนั่งไปเจนตามน่ะบ้าเมื่อไปอัดเคยคือสังข์ชั้นหลังจากไอ้บ้านจะเข้มกันนะมันเชื่อถ้าโลกดัตติเมียนเตวนาจิตดาวเมียน จิตทำไมจิตไม่ยันนุยังกันนะไปอดจื้อตรองอะไรนั่นรู้ไปอดมาเคยปลึงจริงเต้อเบื่อเมียนปลึงจริงนุปรอยก็นั่งยังไงจื้อเต้ออดเมียนสังข์ชึงนั่งอะไรแบบใดใดใดติดไถ่บอสัตว์โลกรุ๊ปเนี้ยใดใดเจตโยธาเปสลาไปเมียนปลึงจริงตัวเตี้ยไอ้นู้นนะจะเอาได้มาดูน้องโลกเกี่ยวยังไงนะโยนจังถอดวิดีโอนั่งก็เคยเทอปลึงจริงยังนะ นังไอ้ตอนยังอยู่สอบนั่งอยู่ท่าปลึงขยมเคยนี่ปลึงขยมเคยนุ่งจังเลยนั่นแหละปลึงปลึงนะแล้วแบนจังไอ้ยันยงกิดแฟมไปจังนะเปรี้ยวก็แม่ระแกสุดแปะเลิกปูกายปูกายคางหนึ่งจังโลก
lục lực bò để dài màu tiết thầm hạ bò bít miền cà dù dàng ná có chô chia co dàng đâu cho xưa thật ta mà hạ bò bít nâng ấy thật lọc tung về liệt ngày đại miền sợi xa nông cổ mạc ca rìa dạm mạc nẹp bùm ra chú ý xa đam ấy nô con bào chung chết nâng hay mà hạ bò bít cổ tung luôn lụa khăn về liệt ngày khăn ca để tung nốt thật lọc miền dù sọc bệnh sự bệnh khơi thả ban từ lên cái nông nghiệp xiên nít nô khơi cái lên tì nít tì nô ấy sập rụp đại đại miền chẳng ra à thắp miền miền nhưng còn này gì sập khơi để nhồi về ngày ấy xua tiệt chấp về được giờ sập nâng đó đại bề chia khơi thả thắp nị riêng từ căn tì nít tì nô nâng phụ xây sanh phụ à ma để nơi riêng nâng khơi vợ ông chính ta đây khơi chính ta đây thắp chết khơi nhé nè mở khơi như vậy sập mở khơi đặc lùi đại nữa nè nằng giống mà bỏ bịch cua tại bài tự thệ mà quên máu gặp bài bài bịch kiểu bao thả lục đã tì miên nằng sạch chịu bà ba thì cả cầm đạt miên ho là bom bơ cam nâng bơ ạt rọ miên vừa còn để giống về mở khơi nè đội vợ ông vừa sập chân lâu đứng vừa sập nên nhận nhầm một bài sạch để dân vừa sập khơi phần đồng pin vậy về tam pin nó phần lưng người na về trên từ nó thầm mà đã thua chẳng lẽ miền chật vì nhiên đấy cả na về trên trạm về ru cài này hái đời dân mình bên châu này đốt sầm ạt bạt cầu bị trơn thì slap á tăng vì tôi cho hốt bao đó phần đấy để dân slap sầm lấp ấy chẳng na cả đời sầm lấp ắt đang sầm ở đây nó có mình đã ắt vì nhiên mà đó nè mà chia dân năng rồi nó không cam mà vậy trả chặt nó chạy vào nét để thề mà đo bằng môi cả nét cứ sần lọp à biết tháp bằng môi cả nét nó biết nâng miên đó vì thầy chặt nâng miên đó nè thầy đo gram cả nét biết đâu để sập à để bật thề đo gram cả nét sập à để tăng phí cao mà hồ đo phần đấy vì mình toàn thề đo gram cả nét thế hay bây giờ này đốt sầm mát ở nâng về ai cho luật niệm mặt hẳn nằng chẳng đôi kia tha để bảo ông sầm đại tha tu rèn cầm mèn nữa tu rèn cầm mèn chết năng ấy việc trạch từ căn tì ngay e cả chờ đang trạch từ tại ấy nữa cụ hia sẽ giáng miên ti à sai nâng cụ hia cứ hạ thì giờ vật thấu nè nè tam vết bịa thật trạch từ căn tì ngay chết năng ấy việc đăng ở rong bàn ngay mình bên chết năng từ ôtê ho thả nữa ôtê ho thả bê giờ sọt năng ấy chết giống tổ đạo phun bình chưa bờ tàu nâng ba tập bay sai sẽ mỏi mâu với nhau mày đâu ô tê hoan chân cho nè ô tê hoan chân nhìn ông kịch vô lệ ấy ấy tàu đó nung pin nhìn nó vừa sập khơi tàu đó than xua nó đặt bách nhẹ này ấy còn mau lươn mà lẽ miên là nát tàu hào đo nung nút cua tàu rùa bên này nâng tam bất chất nâng vừa ăn miên tàu đó than xua chất nâng ăn miên tàu đó nung pin đấy việc con để tao vô ở nung pin nó mới chịu ở rộng hay chất nâng nơi ná chất nâng nơi tài cao nâng bạch đồn dân tật đáy tì ở sài với nơi lại nâng tật đáy nâng ấy nâng dương riêng là bị thom tức hơi nhưng tì ở sài bó chạy vấn đề bị thay chất đáy chìa ca ma vậy chả ra nâng rồi con mà hạ cận tạng khá đáy vì mình mới chìa ả rù pa vậy chả ra chìa vốn đâu nâng nâng dương khơi chứ ba hành dân ấy ọt miên thế bẩn lưng người ná đáy chinh tới ọt miên tì ở sài dương đáy chua nâu cả đá là cả bán lưng người ná đáy chai cả đá là cả bán nâng nguyên dân ấy đôi chất đài mơ bị đi tôi khơi đó nó nâng chất nâng viêm đáy tôi đó nó nói thế tại vì tia nhà rõm chứ ngay nâng ấy mà chị ả rõm ấy chất nâng ca nông này chẳng ấy theo thầy chắc khổ vì nhiên ấy sẽ đắp xùm lên bị chứ ngay nâng cô vì mình bên từ cả lại chứ ngay đang ngày ná xùm lên nâng viêm máu bạc ta mà ca sự thiệt bà to nếu một bạc nâng thì chiếc tư sao thầy vì nhiên cả là này phần ấy rụp nâng bằng bàn màu mến tay vì tiên vô rụp nâng mà chị ả rõm nè ấy phần ấy hãy chạy khổ vì nhiên để cao nâng cao đời ná cao nâng phần ấy ở đây mơ tôi khơi đo chương mê cho bật phần ấy bật bật chật nâng việc tôi đo chương mê đá mau chỗ phần ấy bình mạch toàn nà là kịch chăng mở ta chật nâng này nè mình nâng phần ấy nâng à mình đấy nâng đôi rừng vừa sọp ấy chăng chật nâng việc mình tôi đo lại nè thế đây tôi chỉ vừa sọp khơi tôi lăng than tê và đá ấy mình chật ấy ná vì sắp từ đoàn American ấy miền chi dân họ chạp đo lên á
bà sân chất nắng tật đỏ nắng chất nắng tật đỏ nắng sạch bà ra kỳ đam rùa mà mong ấy bà mọt đỏ trâu bưng bẹ rô tê bà đá tụt tam chui hào chất nắng mù với nhá thôi phương cái cu rô bà đá bên cu chất đây nè nè chẳng chất nắng bẹ miên tư ấy về con tê tao hả rút ngay ngay nắng bà chị ả rộm vô lên nhá hay nó chưa thật bà lưng trong đau tà na tí đấy nhá việc con thì dân thì dễ sao mà đặt nhầm khơi đặt nhầm nó khơi nó không dễ sao nó nhầm nhầm đau từ đấy nhầm đau từ lúc anh nó dễ chịu đẹp chăng á nặng đây lấy nó cảnh nạn đây dân kịch nó dân kịch kịch khơi tê và đa kịch khơi nhà mới đi căng kịch khơi lại na ngay ngay chặt để kịch nó nới thì không cầm địch dân từ đại thế tại vì vô à rồi bỏ ngay nó mới chịu à rồi nặng nè ấy tập ba bà già sẽ nâng thà tiệt đã lùm cha bàn bỏ xài chẳng có xòm đài hết còn tại trong cái nơi thì mình toàn chưa thật đã nè nè tại mình toàn chưa nó mà việc trong cái nơi bị thọc bị sao thì cha nè thọc bị sao thà về đào miền chào và bật cái bọt nữa trong cái nơi ở đây bà đó sầm lạp mình tại bà đó lấy thưa khóc bị mụn nè thưa khóc bị mụn nó thưa mấy ơi môn sầm lạp nó vô tự thằng, vô tự thằng, về đây sầm lạp sầm vô tự thằng mà đòn tiền, nè, về đây cho mình toàn sầm sral chiến, ấy tuân chiến, cua đặc càng gì, nè, ấy về đây sầm ấy sầm thì thuần chiến, rừng chiến, ấy mình cua đặc càng gì, ấy bờ thay sầm ấy tục cao tiết xong thì sầm ấy sral, tất nhiên bị bên sài trên tư rồi rồi on tất đó, ở bên sral tất nhiên sầm thì thuần là mà. Nè đôi giật mình khơi nhảy từ sao hả lâu thà mình khơi nhá nó tùm nguồn sắp đi rất là nguồn là nè bởi sinh miên phần lưng miên ấy chinh tư à quay để chinh tư nó việc cua nè tại riêng xa ra lần ta chết nè nè thầy nhận nhóm kháng mọi nguồn chẳng mong bì bề ngọt tôi phụ ạ mà nô mô si bị chi tốt nguồn vì tôi chinh chết đi ra nè miên lọc kênh dễ chẳng nè chúng ta bánh hà tiết sinh nhầm bọ xa ra dùm nô đó cái lệnh thật lắng á mình á nè, cái lệnh thật lắng tam bất chứ mơ công an đã ca sập bạc năng lục lực màu thả đôi chi bỏ rõ mà nè đời vô đai mùi đông dàng thông mà cả lô bi cả lô cái đấy vô tụ đốt tăng bị bức rồi hốt đó là nghĩ rồi hốt đó tại miền bố cả hòm bây giờ đốt tới cùng bông tới cả hòm nó vô tự thật lắng hết bây để tục ở thì chia ấy thằng mà đòn tiền tớ ta khóc như dạng nào đấy luật sư ta khóc như dạng nào đấy bây giờ chia lại thằng bây để cái nào thằng bảo quản chỉ xả là chiến hãy tuần chiến cua đó càng nghĩ hay hết bây để thì chia tới bảo quản chỉ thuần chiến nè rừng chiến nắng mình cua đó càng nghĩ buộc từ nay tuần hội bàn đấy đại thì chia nằng dạng nào chỉ vật đại bậc bậc tự bàn ấy có vẻ sai nằm phượng thiết, Usma cứ phượng thiết chỉ vật, dụ cái đấy, dụ cứ bẩm ma này cào ruốt, phượng thiết cái đấy vinh nhiên cái đấy, sai nó thua bảy đấy, tớp chỉ vật nó sẹo, hay tuấn cua đỏ càng nghĩa, tại bạn nó thua bảy đấy, còn đó nó sập thiệp rắn, hay mình cua đỏ càng nghĩa, nè, cái đấy sập thiệp tinh nhân nhiệt chưa từ thằng thằng đại đột lực nông này được chia sáng nó có kỳ đi tức hơn chẳng ấy rồi về tự chạy tới về về rừng hay về thuần chuyện nè nè được chứ đấy và ba ba gia sẽ đang ấy xoay như rốt nữ lột đợt tây đang đợi khóc tầm nô đợi mẹ cha tự thệ đợi xoay như rốt bật lưng rồi ạ thma rồi tu luôn được chứ đấy ban chỉ về chạy thì khóc đang ấy vừa bỏ xoay xâm nô sánh ấy xoay móng và to thiệt và mình xoay tới chẳng ngày xoay tiệt rồi xem bậc cả na xuân phai bằng cầm lồng cha cứu xem bậc na khơi nư bệ trai bị đọt lệ xem sập bể lục sầm đai thàn đi bờ nè miền phàm cho bờ lục ruột kẻ bản đất qua sầm đai thàn đi bờ nè miền bầm mùi ta từng pì ní khóc ní giằng na xuân lồng cha cứu bình vô lục xem bậc na phong anh đập bàn nhau bị khó ăn dườn phàm nâng lục sầm đai nhầm pì thua đại chi bạn đại bạn nâng chiên tiền chiến nè rồi ông chiến miền phàm miền bị tạc cả bị chà ra vậy tại số khai ca cả ta nè chiến nâng bị cầm chặt ban tiền đi bờ nè thua phàm nâng anh
Tại áp vị chiên đi bà rả nát mình bên chi vị say nơi chiến cựu sẵn gọt bàn thế. Né? Để miền bà mùi nắm đi bà rả nát thằng ốc vì miền bà mùi bốc áp vị chiên đi bà rả nát mùi tiệt ông chiên thằng ốc miền cựu sẵn gọt áp vị chiên đi bà rả nát thế. À thế dân bên thì dây thảm pram nó cứ dân bên đi bà rả nát đây dân thô rè rèn chiên né? Thì dây bà mùi cứ rọt thằng ốc đại áp vị chiên đi bà rả nát nối trừ lê đòi mẹ. Khiêm cả nè lâm su sơ đây miên chim ngon sum su lâm cha kru bọ sải ba bọc cồn mình nè prathna chỉ sa ba tham mà đá trâu chim này ở mùi sàn cam tá kỳ rong đôi mặt đây ruột thà khnông mùi sàn cam bọc cồn mình nè mình ai sáng cọ sáo kru chiết tê pê kha cọ cho nửa ruột pê kha cọ chiết tê vật đa thì su đang vật chồng bàn chỉ sa ba á nè về nè nè ta kê rập chìm nôn phèn đáy rư rập chìm nôn bon cửa sờ rập chìm nôn phèn đáy thay ba việt lọt phơi ba ba cửa sờ gặp bệnh men nè cục cục phèn đáy năng miền ba ba cửa sờ cao chỉ tê và đa nó có về miền ba ba cửa sờ luôn cho chết thằng rúp sụp lên lần rúp hot tháp bẹn nó có mình thấy bốc sờ rập nô về miền là ca bật na bị môn máu nó chỉ bị cháy ạ vì che tay tầm rong ở hơi một cô đang che để thôi bon và to từ tiên đang bon đang về rong chăm pe về liền dần bon thôi cho ăn bữa nay cả đây còn rất là rong chăm pe về liền đứt sau dần đặt tức tham chi ấy dần mấy từ trâu từ rong chăm pe về liền tới về tùng bàn nặng chẳng ấy ca và phải được học ấy thom mà đá về chỉ đương vật đã đang về chẳng ấy tại ti bằng phốt cổ sáu về trâu từ chín hạ cổ sáu đòi đau cứ à ra hạt mẹ cạn phật đạch xem cái này miền sầm nú trong xu lục cử thác xem cái này thọp lư lục sầm đai thả cầm áo nhiệt nhóm nâng ấy sầm lạp sạt cho hai tờ vấy ban chia lục sầm đai chia kia tha thả sạp về sạt ta a hà ra sập sạt chẳng lấy ruột ban đây a hà ra thệ tệ ca chúng ta đã mình toàn vô xong lộn cha cứu chư bình vô sĩ đầy nụ cổ đôi sĩ đầy nụ cổ phong xa mà nấy bị dạ thơm mô sĩ chiệt miên ấy tệ tôn khá nét đến vừa rùa đòi à hà hết vừa rùa đòi à hà nè. À hà nó bị miên cả và lân cả là hà bị miên pha xả hà bị miên mà nô sĩ chết tận à hà bị miên bị nhiên là hà nâng à hà nó vì nhằm sạt lộ ấy luôn để thông một phần nó cứ cả một lần cả ra hà virus luôn ban đời xa nắng bỏ ở nắng bị sạt nắng bị dây tại môi chìm nay tại vì asrai bon của sao còn trù màu nằng hay trù sạt lộ nắng bên đây trời cả sạt đời nét đất tây sầm lạp mình bên thà ơi tại ban à ha mình bên ban đây thà à ha nó chết tại ốp bật thom ở sạt lốc miên cầm nót ở giúp bần na này na sầm lạp co mình ban đây đâu thế ở anh chăng miên tại bia sầm a sam phút đấy để sạt lốc đất tây sầm lạp mình ban trầm nhang bia lo hạt ấy tịnh tuổi bần năng ấy bật bực ban bật cam cho mũi ông ấy cao bị nốt bia bị chế cập phút bia xa vạ bia ấy năng sạt tè ai tầm bay nẹt đất tây sầm lạp ban á chẳng hạn ban chỉ miên chmuo anh non tây giờ cắm chỉ mui đồng bảy rạp hòn nọ bảy rạp hòn đất tây cầm bì bảy sầm lạp sầm phốt nương dân sầm lạp tới trời anh non tây giờ cắm mai nương ai bảy sầm lạp sầm phốt dân sầm lạp bát ban này nè phần tai ai chui anh non tây giờ cắm ban đấy đời nhang bảy là hết ở phù phong đôi chỉ bảy tây và toàn chẳng nè ruột ban đòi à hà đòi sẽ đây thà ruột cai nít vì tăng nơi ban ba mình bên à hà chỉ cương con tro thế ở bên mình ai tăng nơi ban đôi lan nên chạy từ một ban đôi xa sẵn lấy mình có tao ở từ miền sang về chơi từ nào bởi cái bộ luật từ thì đây đang miền rừng ấy còn chẳng á nè mà chọn ở là đang tự đọc đồng bình tức công bộ luật về tới năng chẳng ấy đôi hàm mình ở sầm lạp chẳng vừa luôn ban to từ tiền chẳng đó hay bây giờ sầm lạp đôi còn luật lan chẳng đó lan đầu miền sáng còn sầm lạp đó luật
nâng anh nè thầy mày giáng đại bảo ông ham mình ơi sầm lạp sạt nâng mầm bị sạt lốp tọt sạt thầy khai nè thầy về miết cả ta pì giang chẳng mày giáng với sầm sầm ba cột sáu luồn anh nè mày giáng với sầm sầm ba cột sáu luồn anh mày giáng tiếc sạt lốp thầy khai sẽ đầy sạt tới cột niệm mình cố biệt biển đại thống nâng với ba nè ba cột sáu luồn anh nè bán chi mình trâu sầm lạp nâng anh và sầm lạp tôi bị ban bón sầm lạp tôi bị miên tội cả máu cứ cạn đau mới cắt cả ba cái ban chia ra tôi chạm đau đập biên với miên tội ban chẳng ấy bọn ơi sầm lạp cứ sầm lạp ấy sầm lạp cái lá sầm lạp à mẹ miên nè tôi sẽ đi xa mà chạy để dậy nè nè vô lấy phần đắng nè ấy sầm bay ta sạt lốp đây mình khai sầm nó có mình cua sầm lạp đấy pru về nấu để ba luôn ấy nhưng nữa vì chiên mùi nam mình bán đấy rương sầm lạp đấy miệng cả ta pì giang nó đi bây giờ hòn lộ ác lại sầm lạp ấy nên lộ ác lại sầm lạp đấy tách cua sầm lạp đâu ấy à để mai hết ấy mỗi vì sầm lạp lốp bán bốn rưỡi có bạc ba hay bạc thằng nguồn tiền đó non đây giờ cam ấy thì sầm lạp vậy nè lâu sau cả sát to rương tại chết à nè bởi vì chiên nó bán lộ bọ sầy pì đồng đầy đằng trắng của ban pô lang tha cả na ban bọ sài nắng xòm hai cái vận tải không vận á nữ tệ toàn chưa thả lục là tỳ miến sát chi ôp ba để cả cầm nát miền pho là bầm bơ ba bầm bơ bón nắng miền cứ tới được cả ba rứng rồi đấy nhớ tới gần toàn nạn đằng thế nè cứ tệ nè ban bạn của mẹ là ca sập bạ nâng miền thì là để ca tham hà bỏ bệnh nâng miền bỏ để dài dằng ná chụp bộ sĩ đầy nếp bàn chì mình trùng bài dụng bỏ màu chư với đốt khi em gần á thơ lọc xùm lạp cháu chuôn cá cơ ơi riêng bỏ rõ nâng ấy chập tròn bật mọt bật chùm mọc mình ơi rồi bu hệ khai cho hai sai tới và lưng họ trên tam nè ấy ấy vay cua đòi sạt ra cua hình tinh tinh cua mơ tìm một phát trao năng slap panet nơi chia tập panet tập đá tập chia nơi tay chia tập chia tập đá chầm móc nơi tập đá mọt nơi tập đá cai nơi tập đá té té rụt trao nó mới lên vì lên khởi tới panet nó còn mơ lên khởi tập chia nó mới lử vì lên lử chấm móc cái lên thùng khẩn đát cái lên đằng ruột nè cái nó có mình đang thọt thạp biển là nát vừa ấy tay nứt tay đái thì ở miền ấy khơi ở quấy để trên nhầm bì riêng cái năng thế nhưng mà nhầm còn đá mình chưa thả lột đất tây năng miền năng ban bạc của mẹ là cái sập bạc năng lợi cái đường mau tiệt á lợi cái đường chiều tiệt ho thả miền bờ rác mà nè năng chỉ nè phồng sang đã từ căn chôn đập bọt mùi nương ấy nè phồng sang tới nẹt sọc mà đã sọc sang lên tới lưỡi sầm lấy sang nắng bị đã đang mà đó bà đó nó chụp lóng đạn là lời thầm mỏ bà đó xưa bà đó thả ở bà đó đã chầm rán ta sầm lấy nhầm bánh mình nắng chia sầm lấy nhầm bấy bị ruột nát bà đó nó có bà đạp thả sầm lấy nhầm ấy cứ chia sầm lấy sang trên bị sang này ấy nè sẽ đọc tặng ông nó có đai có lăng sang vô đây cực cua ông sang đôi chùm ra nè anh lư xâm lên tiết mò bì ruột nè cua có mì cho lăng nơi tay mình lư nè sẽ đọc nâng có khua chết nâng thả ông nè ớ bò rõ nâng có nâng khua chết thả nè sẽ đọc nâng lồng nguồn ấy mà lấy có chắp canh nó sang nâng phlom bày đón đai trên tử nè sẽ đọc có ban đăng thì đây thả sang lên mình lư anh ai nhìn á lư đời ca đời tiện tuông thì mới được bỏ rõ nâng phóng đời ca đời ở sài tròn phóng đời ở sài cà chia diêm phóng nâng ấy su về địa chia thả ta nẹt sọc đại từ xoay như rốt sầm lên sang đời khó tầm nôn dằng đấy chia bọc quần chát đưa coi chia bọc quần lồng ngon tam lồng ngon tam bớt sang về chia lư anh sầm lên nâng về tơ tại ở sài nâng bỏ rõ nâng ở sài nâng miền tròn ở sài nâng ca không chỉ giếm tôi bị lừa giang nam mình mà hà bỏ bật lồng ngôn đôi nhà sẽ đọc năng chẳng nữa lồng ngôn chẳng xoay như đôi bật lưng xoay như đôi chi vẹn đôi khó tầm nô nâng
tạm bệnh nó rụp riêng cài đấy vì ở đây ảy dụ ước mà cứ phần thiết hay nâng bình nhiên tự về ai nhăn cái ca ở cổ bệnh tư tại thua từng ổn nâng rụt luật hơi có mình ai miên ẩm bơ to từ thiết bàn đài nâng mình ưu giới ngồi luôn nâu sọc ngay nâng bệnh nâng nâng miên ảy dụ miên phần thiết miên bình nhiên để slap nâng khá miên slap ấy để dưỡng nị dây thà phim slap kì slap bong và ổn slap vì miên thì thua bay nâng ấy để bị bà chinh tới rồi lục sốt sập ngay ở dụ Usma chỉ bên nhiệt năng chỉ tia cài dân chỉ hòn tệ măng à bảo vật thao tự tia xe thạ để đọt thang vệ cả lưng kẻ răng nè dụ cái đấy lưng thiệt cái đấy bên nhiệt cái đấy tại lẽ bong cài đi từ không cài nè hãy cài đi cọ đó nó sẽ đấy mình cua nằm tục đã ở nâu lớp test bàn bàn lại kể tại nằm vô thì cháo loại đi từ lớp phản đấy không cài đâu ấy đôi chuyện quật óc rồi bị gió khmien nó bị gió vậy nè quật ốc xung bay tệ tùm tục dần ná ọt bây giờ dần mấy cơ ai thư chung trọc chương trọc kê thư chung cái trăm bà học nhân bà bây giờ ấy thế nâu ruộng năng sức tờ thay bà nè cồn cầm bóng kê ấy là lụa rọt bọn nó ngọt tà mà plate nâng mà riêng cái mình tênh lo nâng nè miền ấy có tia hoa thà ở tia hoa nhỉ má miền côn cả mông xa đó nhìn giống miền côn cả lò nhìn giống châu ta đang mất mà tia pi quan đó là ở tia hoa đó tia hoa anh chẳng ấy đó là chết đó ngày cá côn má nó cũng ngoạp từ ấy má tôi prap nẹt tần lo nè tần đoan ơi tì quan nó chụp chụp vô ấy phần là ca vô côn chụp tới thử ca vô đây mà chẳng chụp thêm ơi mập quan đờ la từ vinh để vô từ tục đã phơi của quan rồi sẽ luôn đó vô đây bà cô chớ cái ơi mập quan vô nè ơi từ tế chúng ta có vô đấy chơi mà đông nè này ơi từ tế vô chúng ta tinh vô tiên đó nâng hay chơi chờ riêng miên khăn soi anh tịch bị cà vòi phao mấy cái đâu nó vừa rụp dương nó vừa on chứ cà vòi phao không thì hả chỉ mới cà vòi phao mới tự đặt vào tục ấy sẽ đặt tục ban tử nè ôi mà rồi tự làm bệnh ôi mà rồi ôi tự đọc tự la nhưng tục đấy nè thấy cho mình đúng nè ôi mà quan tự lá còn vô đây giờ ôi tự đây chỉ mùi anh chẳng dù dù trình đừng cầu màu chúng ta cứ ăn chiêng tre gặp lên và học mùi phong thấy nó thì còn bà ấy lâu ấy đập ở vô nó thế lại nâng cùng tụi vô và học móc khoảng ba chiêng đấy vô rụp ra rụp xây mà nó bàn cái mên tở nè và ba ta gia sẽ đang ấy có bàn miền phần tu rồi để cho ông ca từ tiệt thà cả na miền thề đại ca nâng có xong đại hải có bàn tay xong gần án nơi tay mình toàn chưa chẳng ấy nè mới ở toàn chưa thế bàn năng hai nữa ở toàn chưa thế nè ở chưa toàn chưa ở toàn chưa nó của bàn tay da sệ nè để mình toàn chưa thật lâu đặt tay năng miên nè bán bẹt của mẹ đã cắt sẹp nâng ao cả tiệt hà mà hà bỏ bớt nâng biển bò để dài dằng ná chìm bùn xịt đầy nâng ban chưa mình trung ba dục ba máu chưa thành đâu đã tì mấy nè thì dằng ná dằng ná nâng đoạt thằng ngày sai nè mình to từ tiệt đây nè nâng nâng dân cua sẽ đập ôi ban nhựt nhọt đấy bơ mình đầm bay đọt viên tiệt nè na tới co đầm bay qua rất có đọc tịch thẻ rồi bọc luôn dớn để dân thọc kết thật về biên bình lưng vì mình là nhà nạp ta nhà mình bên chia rồi bọc luôn lại tại nhà chạy tiền phí cơ vệ à ta áp vệ xa mình nhà thì có tên lại bờ sân ba phát tại nhà nì chia rồi bọc luôn phát mềm nè dì tiền sân nhà à bê tia dạ sang qua tại gia tại nhà nì có mình có Lập
về ta cha ta nha và e văn mê sa nha hao tổ e văn mê sa nha mê a hao say tê mình giang tiết bậc vừa có bay ban đầu hôm nay nông sa nha tha tu mọi sa nha ra bỏ anh giang đi tới sông tu mọi sa nha ra bỏ anh giang đi nơi và sa ma cha có bay cơ về sa nha anatta ta sa ma sa nha Tiết thế ya sang qua ta tê. Tiết thì có tâm an sang nhà kia anatta bất mệnh pro anu ba kia sang nhà chế tai pháp rơn tâu nam bay áp biên. Nè chà là phát tê sang nhà dễ vang mê sang nhà hảo tổ ế vang mê sang nhà mê à hảo say tê. Mà giảm tiết một con mơ ban đầu hôm nay trong sang nhà ta xuống hảo sang nhà đó bỏ sắc sâu sang lệ phật tế bản nhang, ca sanh bồ đề thua đòi là o, rồi mình ban đầu bản nhã, bất đề hằng, ta ham mèn sang cái hằng, xả ra năng kia cha hà mị.